meŋ tambita, niŋ moo doolu ye a ke, bii wolu te keeriŋ. Ala le ye a loŋ, ntolu bee be ɲiŋ kampeeɲoo la, fo janniŋ m be futa la bere fayi luŋo to, muŋ ne be ke la. Woto nte te moo tuumi la kuu la, meŋ be ke la n ɲe laakira bataa to siniŋ. Niŋ i ye a ke i la kaburoo kono, kanuntee te tara la jee, political leader te tara la jee, fans te tara la jee. I ka kumoo dammaa aniŋ i la keebaaroo. Woto nte te n na keebaaroo tiɲaa la kuu la meŋ ye a loŋ ko m maŋ denkiniyaa la. Bari n denkiniyaata meŋ na de, m be a fo la le, ŋa a fo ti ka fo. Waatoo siita, m baadiŋ musoolu, ali ŋa falindiroo ke ɲaatonkayaa la. Niŋ i ye bankoo jiibee, musoolu le siyaata kewolu ti. Tuma doo sabeerilaalu ye meŋ ke, niŋ i maŋ a lafaa, n te a talaa la. I ko, muŋ tambita i ye koroosiroo ke, niŋ 100 le mu Gambia bankoo la population ti, 57 bee mu musoolu ti. Bari a koyita m ma feeri ko, niŋ i be moo kontoo la, m baadiŋ Fuloolu buka soŋ moo ye diŋolu konti. Niŋ diŋ saba be m bulu, a ka a fo i ye le ko fula le be m bulu. Bari a keta ɲaa wo ɲaandi, wo sabatita le ko, ntolu musoolu, ntolu le siyaata kewolu ti. Wo kuwo la sanji jamaa jamaa laata wo kaŋ, ŋa a je le ko n fondinkewolu mennu ka finti ɲiŋ bankoo kaŋ ka taa Baguwee. Doolu futata, doolu maŋ futa. Mennu futata, wolu faŋolu be sakkiriŋ ɲana foloo, i maŋ naa. Mennu maŋ futa, Ala mu neema niŋ kafari ke la i ye. Woto saayiŋ ɲiŋ sabatita le ko, musoolu siyaata kewolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ baake le. Hani i ye koroosiroo ke i maarii faŋo la suwo kono i be daameŋ na. Kee jaŋ le be jee, musu jaŋ le be i bulu, diŋ musu jaŋ le be i bulu. Musoolu siyaata le. Woto niŋ a tara ntolu lafita developmentoo la, fo n si musoolu dundi naŋ kuwo kono, ŋa bo kooma dammaa. Fo n fanalu si taa ɲaato, ŋa taa dinkiraa to, m bee be dendiŋ daameŋ na, ka diyaamu kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a be n na bankoo samba la ɲaato. Woto ntolu la right le mu niŋ n fintita naŋ, niŋ kewo si ke noo dipitee ti, musoo si ke noo dipitee ti. Niŋ i ye 50-50 fo ntolu la moolu ye, i si kili, i ye a fo i ye ko, hee, musoolu saayiŋ, i faritita le. Muŋ na musoo niŋ kewo si kaaɲaŋ? Hee, i ka a fo hakkilimaalu le ye. M maŋ a fo ko n na futuu buŋolu kono, ntolu niŋ kewolu kaaɲanta, ntolu maŋ wo fo de. Futuu buŋo mu suturoo le ti, wo duŋ mu n na diinoo le ti, aduŋ moo te ntolu kono, mennu ye a loŋ ko m be maamaŋ kaŋ politikoo la karoo la, m maŋ laa ko diinoo ye meŋ fo m be taama la wo le la. N sonta a la le, hani a tara nte mu président ti bii ɲiŋ bankoo kaŋ. N na futuu muraadoo mu meŋ ti, m be continuer la wo le la, aduŋ m be n jii la le ko kunuŋ n ka n jii ɲaameŋ. Palaasoo te wo tiɲaa la muk. Bari n ka daameŋ fo, wo le mu ko, palaasoolu mennu n ka mararoo ke i la, n na dookuu dulaalu to. N ko wo le to ko, n niŋ kewolu ɲanta kaaɲaŋ na jee le. Aduŋ tooɲaa la n niŋ i ɲanta kaaɲaŋ na jee le. Ntolu fanalu mu banku diŋolu le ti. Ŋa right soto le ka palaasoolu muta. N ka taa karaŋ muŋo to ɲaameŋ, n ka taa karaŋ muŋo to wo ɲaama le. Aduŋ n niŋ mennu karanta ɲoo la, i fanalu ye a loŋ ko ntolu ka kee jamaa le buutee karaŋ muŋo kono, niŋ a naata karaŋo la karoo la. Musoolu ka soto mennu ye a loŋ ko i ka first class o kono, ka moolu bee daŋ jee. Woto muŋ ne ye a ke noo musoolu, n te chance dii la i la i fanalu ye mararoo. Mararoo londoo be m bulu la, a balafaa be m bulu la.